Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yua anăn jĕ wăl pih syukur wăt tơkai nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala wăt tơkai tŏng pih kâo sihat dan hâo selamat dan hâo mai semiang berjemaah pă waktu maghrib ni tŏng pih kâo. Ni jing nikmat nasa kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala hâo hidayah mai pă tơkai tŏng pih kâo. Kŏng ngă ƀĕ tơkai hơtai tơkai ni gơnam nao pă ngă amal ibadat nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anăn gai, pă mlam ni insya Allah lŏn akan ni mjai mgơ̆ng sa tơ̆ tŏng hŏng gơ̆ng. Tơkai djŏ iĕ nao pă gơ̆ng kŏng mlai tơkai. Ču yơh ƀĕ tơkai iĕ nao pă gơ̆ng kŏng ngŏ tơkai ta pŭn klŏng jăn tơkai. Tâo tơkai iĕ ta kah tơkai iĕ mlai tơkai ni iĕ nao pă gơ̆ng kŏng yơh pơ. Tơkai iĕ nao pă gơ̆ng kŏng ngŏ tơkai ni, gơ̆ng kŏng ngŏ pơnai kah kĕ. Yua anăn thâm đao Allah Subhanahu wa Ta'ala pơjing mơnuih sem anai kơ đăm ƀai pĕ hôm tai pĕ hôm tiu anai kơ đăm ƀai pĕ thâo lĕ sal ƀong lĕ tơ hai gơ̆ng kŏng ngă amal sem lu jơ̆ng gơ̆ng. Yua kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hâo firman ti dalam Quran lĕ, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Makna ñu lĕ, Allah Subhanahu wa Ta'ala jing gơ̆ng kŏng pơjing pĕ hôm tai, pĕ hôm tiu anai kơ đăm ƀai kĕ, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Đăm ƀai kĕ, đăm ƀai sal ƀong khăn thâo lĕ tơ lăm čăm lăm phŏng tơkai tŏng pih kâo anai, hai gơ̆ng kŏng ngă amal sem nao pơ Allah Subhanahu wa Ta'ala lu jơ̆ng gơ̆ng. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Hai gơ̆ng kŏng ngă amal sem. Jơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala hôm tơm yơh lĕ hai gơ̆ng kŏng ngă amal lu, kơ gơ̆ng kŏng ngă amal sem. Yua kơ lĕ kơdang-kơdang tơkai ngă amal lu, pơntai hơbĭn lĕ tơkai ngă čŏng mơ̆ng sunnah Allah Subhanahu, čŏng mơ̆ng sunnah Rasulullah, dan čŏng mơ̆ng kơ Allah kơ pơđao mơ̆ kơ tơkai ngă anai kơ hâo faidah ôh. Kơ lĕ tơkai ngă čŏng mơ̆ng Quran, dan čŏng mơ̆ng sunnah. Yua anăn jing Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hâo firman lĕ, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," hâo kăn aktsaru amala ôh. Hâo kăn lĕ hai gơ̆ng kŏng ngă amal lu ôh. Walaupun ñu ni semiang lu, gĭl mơngai gĭl mlam, ƀĕ sŭp ƀĕ dah, pơntai hơgĕt kơ kŏng ñu ngă anăn kơ ñu čŏng mơ̆ng Quran dan čŏng mơ̆ng sunnah anăn kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ hâo tim tơ ƀĕ pahla ñu ôh gai. Yua anăn khăn yơh ƀĕ tơkai ngă kơ sa sa kơ ngă ñu pơ djŏ hŏng Quran dan djŏ hŏng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jơ̆ng hơgĕt kơ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pĕ mơ̆ kơ tơkai ngă tui hŏng hơgĕt kơ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah pĕ mơ̆. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman ti dalam Quran lĕ, "Wa ma atakumur rasul fakhudzuh, wa ma nahakum anhu fantahu." Makna ñu lĕ, "Wa ma atakumur rasulu fakhudzuh." Makna lĕ hơgĕt kơ kŏng Allah Subhanahu wa Ta'ala pĕ mơ̆ ti djă Rasulullah anăn. Kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ pĕ mơ̆ mơ̆ng tam djă Jibril mơ̆n kơ khăn yơh ƀĕ tơkai mơ̆ ñu. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Dan hơgĕt kơ kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo khă pă tơkai tŏng pih kâo anăn kơ khăn yơh ƀĕ tơkai pă ataih mơ̆ng hơgĕt kơ kŏng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo khă pă tơkai tŏng pih kâo anăn. Kơ yua kơ lĕ gĭl gĭl amal kŏng tơkai ngă anăn, hơbĭn lĕ tơkai ngă anăn ƀô̆ hâo mơ̆ng lăm Quran hâo ôh. Dan hâo mơ̆ng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo ngă ôh anăn kơ amal tŏng pih anăn kơ gơ̆ng hâo tơtŭ mơ̆ng ôh kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala pă ni sai plĕ. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hâo păt sabda lĕ, "Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddu." Makna ñu lĕ hai kŏng ñu ngă amal kơ sa sa, kŏng kâo tim tơ ôh pơđao nao pă ñu anăn, fahuwa raddun. Makna lĕ amal kŏng ñu ngă tŏng pih mơ̆n kơ Allah Subhanahu wa Taala ti mta tơtul mơ̆. Kơyua kĕ, kơyua lĕ tơl ngă nă kơ čŏng Quran, čŏng mơ̆ng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn tơ iĕ mă pă hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kŏng kăt hôm yơh lĕ, hadis mơ̆ng An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Unzuru ila man huwa asfala minkum, wa la tanzuru ila man huwa fauqakum, fa huwa ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaikum." Muttafaqun alaih. Hadis anei kơ riwayat mơ̆ng Sahih Bukhari dan Muslim, muttafaqun alaih anei. Yua anăn hadis anei, hadis kŏng, hadis mơ̆ng Abu Hurairah, mơ̆ ñu lač Abu Hurairah anei kăt hôm yơh lač Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt hôm bersabda lač, "Unzuru ila man huwa asfala minkum." Khăn yơh bi hơ̆ iĕ nao pă arăng kŏng mlei hơ̆. "Wa la tanzuru ila man huwa fauqakum." Čuh yơh bi phŏng hơ̆ tơ iĕ nao pă arăng kŏng mngŏ tơl anăn. Yua kơ jing lĕ anăn, "Fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum." Hơbĭn lĕ tơl iĕ nao pă mlei, iĕ tơl nao pă mngŏ anăn kơ tơl anei akan hôm tơl arăng lĕ tơl anei hâu ri tŏ mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, kơ tŏ kơ tơl kơ Allah Subhanahu wa Taala, brei tơl mơ̆n kơ čŏng ti arăng. Yua kơ jing hâu yua, hâu kơ yua arăng anei ôh, yua kơ jing hâu amnai rŭ kơ hâu ƀon sai arăng anei ôh. Yua anăn hadis anei khăn yơh lač, "Unzuru ila man huwa asfala minkum" anei. Tơ djă iĕ nao pă arăng kŏng mlei tơl hai. Čuh yơh brei tơ iĕ arăng nao pă arăng mngŏ tơl. Misalnya kơ mtei hâu arăng kơya anăn. Arăng mtei hâu arăng kơya jang tơl. Pơ tơl tơ iĕ nao, yua kơ jing Allah Subhanahu wa Taala nao brei kâo kơya yua arăng anei ôh. Yua kơ jing Allah Subhanahu wa Taala brei kâo hâu amnai yua arăng anei ôh. Yua kơ jing Allah Subhanahu wa Taala brei ƀon sai yua arăng anei ôh. Tơl tha tơm mơ̆n Allah Subhanahu wa Taala, hâu lĕ tơl anei, hâu pă tai mơ̆ng kơ Allah Subhanahu wa Taala brei pă tơl ôh. Yua anăn yua ngă brei tơl anei, kơnong nao pă Allah Subhanahu wa Taala, kŏng Allah Subhanahu wa Taala, hâu brei pă tơl, yua kơ arăng anăn ôh. Yua anăn tơ iĕ nao, tơ iĕ lĕ rizki kơ Allah Subhanahu wa Taala brei pă tơl anăn, hâu kăt đa rizki ha jơnih lĕ, tiăm ai anăn ôh. Rizki anăn Allah Subhanahu wa Taala brei pă tơl anăn lu lu, smông tơl rizki tơl anei sihat. Rizki Allah Subhanahu wa Taala brei tơl anei hâu sơbai suka dalam krusa. Rizki kơ Allah Subhanahu wa Taala, kơ Allah Subhanahu wa Taala brei nư̆ čô tơl anei, nư̆ čô kŏng saleh, tơl nư̆ čô kŏng salehah. Yua anăn rizki anei ñu mtei lu kơ, kăt lĕ rizki ha jơnih lĕ kơya anăn ƀu rizki mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala ôh. Rizki anăn kơ ñu mtei lu, yua kơ lŏ hôm yua kơ anei ñu sơnum tơl hŏng nư̆ čô tơl anăn rizki kŏng păt păt sem, kŏng Allah Subhanahu wa Taala brei nư̆ čô tơl anăn, nư̆ kŏng saleh, nư̆ kŏng salehah, nư̆ tŏng kŭp, păng kŭp đao tơm tơm mĕ mư ñu, tăn kŭp đao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tăn kŭp đao Allah Subhanahu wa Taala kơ ñu ngă tŏng pih. Anei kơ jing rizki ha sa gai. Tơ rizki tơl sihat, či pơsai rizki kŏng păt păt sem ñu, rizki kŏng păt kŏng kơ rizki sihat anei yơh. Kŏng Allah Subhanahu wa Taala brei tơl tŏng pih kơ sihat. Yua anăn tơ iĕ lĕ, hơbĭn lĕ tơl kơya. Hơbĭn lĕ tơl kơya ƀu Allah Subhanahu wa Taala brei tơl anei sihat ôh, ƀơ̆ng ôh pơngi, đih ôh pơngi. Sua lĕ tơ lui tŏng pih kơ Allah Subhanahu wa Taala brei tơl anăn. Hâu bơrkat kơ ôh. Tơl tŏ pơngi ôh, kŏng tơl hâu sihat ôh, ƀu lui tơl anăn kơ hâu krang ôh. Hâu khua krang ôh, tiăm ai tơl, pơntai tơl anăn hâu sihat ôh, ƀơ̆ng ôh pơngi, tŏ ôh pơngi. Smông tơl hâu lăm krusa anăn tŏ anăn djă kơ ôh nao. Yua anăn tơ djă syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala, gĭl gĭl rizki kơ Allah Subhanahu wa Taala brei pă tơl anăn kơ tơ djă syukur. Rizki anei kăn tơ tiăm ai ôh, rizki tŏng pih. Kơ Allah Subhanahu wa Taala, smông tơl rizki Allah Subhanahu wa Taala brei anggota tơl anei, hâu kơnŏm anggota, hâu tơngan hâu lĕ, hâu kơ thâm đa yua tơ iĕ. Yua lĕ tơl kăn, tơl iĕ nao pă arăng kŏng kăn jang tơl. Mtei arăng kŏng kăn jang tơl, mtei arăng kŏng na jang tơl. Nư̆ mơ̆ kơ hâu sang tŏ ôh. Pơ tơl nao sang tŏ săm rŭm yơh. Tơl tơ iĕ nao pă arăng kŏng hâu sang kŏng jang tơl tơ. Tơ anăn tơ djă iĕ nao pă arăng kŏng. Yua lĕ tơl kơya tui anei, tơ djă iĕ nao pă arăng kŏng mlei tơl anei. Yua anăn brei ngă brei tơl anei, syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Yua lĕ Allah Subhanahu wa Taala brei tơl guă săn sră kơ nao pơđĭ kŏ pơđĭ ten kơ anăn, tơ djă iĕ nao pă arăng kŏng hâu sihat ôh. Tŏ đih kơđơ̆ng ƀơ̆ng ôh jơ̆ng. Khăn mơ̆ smiăng ñu tơl anei hâu ôh. Mơ̆ hâu tuh ôh. Yua anăn tơ djă syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala, gĭl gĭl nikmat kŏng Allah Subhanahu wa Taala brei mă pă tơl tŏng pih kơ. Tơ anei tơ djă iĕ nao gai, yua kơ jing Allah Subhanahu wa Taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam djă iĕ nao pă arăng kŏng mlei tơl anei. Čuh lĕ hơbĭn lĕ tơ iĕ nao pă arăng kŏng mngŏ tơl anei, ngă brei tơl anei hâu ri tŏ ôh mơ̆ng qada qadar kông Allah Subhanahu wa Taala bai pă drai năn. Ti hŏ rida ôh mơ̆ng rizki kông Allah bai drai mă tơki jơ̆ng kiăng, jăk kê jơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala bai kâo ni tơki đai, hŏ jao, hŏ lô yang kê yang năn ôh. Lŏ nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hŏ bersabda nao kê lai, "Wala tanzuru ila man huwa fauqakum." Čuh yơh bai hŏ ih nao pă găng kông ngŏ hŏ năn. Yua năn, ñăm tê sarat ñu wai. Kông bai lai kông tê djă ih nao pă găng kông ngŏ drai. Tê djă ih nao pă ngŏ pnai kê mnơ̆ng, ngŏ jơnih kê mnơ̆ng, kông tê djă ih nao pă găng kông ngŏ drai năn. Pơntai bai lai, hơkê kông tê tong gơ̆ng tep ao, tê tong gơ̆ng sŏk phiêp, tê kê năn kơ, tê djă ih nao pă găng kông mlai drai. Pơntai bai săn lĕ tê tong gơ̆ng ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala wơ̆, hŏ kăn lĕ tê ih găng nao pă găng kông mlai drai năn ôh. Tê djă ih nao pă găng kông mngŏ drai. Găng kông gơ̆ mă smiah kơ mlam waktu ti masjid. Pơ drai ni hŏ kơ mlam tơ waktu ti masjid năn. Yua năn tê djă ih găng pă, nao ih nao pă găng kông mă ôh soh năn ôh. Kơ lĕ bu ni bu ibadat ni kơ Allah Subhanahu wa Taala. Đa bai tê pơmĕ kâo ngă sem. Allah Subhanahu wa Taala firman di dalam Quran lai, "Fastabiqul khairat." Maka bai phŏng hŏ pơmĕ kâo, đa bai ngă amal sem nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Yua năn tê tong gơ̆ng ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala, tê djă ih nao pă găng kông mngŏ drai. Gơ̆ng tep ao, gơ̆ng kê kê năn kơ, tê djă ih nao pă găng kông mlai drai, găng kông kăn jơ̆ng drai, găng kông hŏ săn ôh jơ̆ng drai nao kê. Pơntai bai lai gơ̆ng amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala, tê djă ih nao pă găng kông ngă amal lô jơ̆ng drai. Tê djă su ai tê lĕ djă kê jơ̆ng kâo ni, hŏ mă smiah sum kê kơ mlam tơ jơ̆ng hŏ ôh. Tê djă ih găng năn wơ̆. Djă kê jơ̆ng kâo hŏ bai Quran găng hŏ ôh, găng bai hŏ, tê djă ih găng kông mngŏ drai. Tê hŏ djă ih nao pă găng kông hŏ mă smiah ôh, găng mlam ti ƀoh masjid ôh soh. Smôm tơ găng sŏk măn ƀoh mă ƀăng. Nao tê djă ih găng năn ôh. Djă ih găng kông ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala lô jơ̆ng drai. Waktu nai kơ ƀoh ti masjid, kŭn 10 nai kơ ƀoh ti masjid. Tê hŏ djă ih nao pă găng kông, hŏ đai mă masjid ôh. Năn gơ̆ ni gơ̆ mă năn lơmư̆ waktu ploh, tê găng kê hŏ mă ôh soh năn. Tê hŏ djă ih nao pă găng kông, yua năn ôh. Tê djă ih nao pă găng kông, gơ̆ ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala năn kơ lô jơ̆ng drai. Yua năn hadis ni kơ jing hadis kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khăn bai drai ni kơ syukur nao pă nikmat Allah Subhanahu wa Taala, kông Allah Subhanahu wa Taala brai mă pă drai. Čô lĕ lô lô mnuih kông tơ lăm dunia ni kơ mdei găng kông nai jơ̆ng drai, mdei găng kông susah jơ̆ng drai, găng kông kăn jơ̆ng drai năn. Jơ̆ng drai ni hŏ tui ni, alhamdulillah, tê hŏ mă tal masjid ngil waktu, tê djă syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala, tê hŏ ƀơ̆ng knŏm, alhamdulillah, tê djă syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala, mdei găng kông kăn jơ̆ng drai, kông gơ̆ tơ hŏ kŭm sŭp kăng bi gai. Yua năn tê djă syukur gil gil nikmat kông Allah Subhanahu wa Taala ni. Kơ lĕ kê, kơ lĕ bai lĕ tê syukur gil gil nikmat kông Allah Subhanahu wa Taala bai pă drai năn kơ Allah Subhanahu wa Taala akan ni pơthai mă pă drai kê gil gil rizki kông drai, syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala năn. Allah Subhanahu wa Taala hŏ firman di dalam Quran lai, "La in syakartum la azidannakum, wa in kafartum inna adzabi lasyadid." Makna ñu lai, yua lĕ yua hŏ thâo syukur gil gil nikmat kông kâo brai nao pă hŏ ni, la azidannakum, kâo akan ni pơthai nao pă hŏ gai. Yua năn misalnya kơ Allah Subhanahu wa Taala brai rizki drai smông tơ Allah Subhanahu wa Taala brai drai hŏ pôh čkâo, brai drai hŏ spai suka dalam krusa, brai nư̆ čô drai năn kơ nư̆ čô kông soleh, nư̆ čô kông solehah, tê djă syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Yua năn ta tê djă syukur yua bơ kơ kông syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala ni. Adakah kơ ni lĕ, alhamdulillah, kâo syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala, pơ drai ni, tiap ai năn tiap đel, jao nao pă găng kăn ôh soh, tŏ kua tiap ai năn yơh. Alhamdulillah, kơ ŭn pŭn lô kông Allah Subhanahu wa Taala brai nikmat kâo ni, hŏ đai mă smiah ôh. Yua năn hŏ kăn lĕ iâu găng kông syukur nikmat nao pă Allah Subhanahu wa Taala ôh. Gơ̆ iâu lĕ găng kông syukur nikmat nao Allah Subhanahu wa Taala kông brai pă drai năn kơ, tê ngă kê kông Allah Subhanahu wa Taala pơgŏp đao pă drai. Tăn drai pă atah gŭm drai. Mơ̆ng atŭm atŭm kâo kông Rasulullah dan Allah Subhanahu wa Taala khă mă pă drai tŭng bi kâo. Hŏ kăn lĕ tê syukur nao pă nikmat lô, tê hŏ mă smiah ôh. Tê mư̆ kông tiap kông Allah Subhanahu wa Taala brai rizki pă drai năn, tê mư̆ nao đao lăm jơlan kông haram, nao jơlan kông pô khă smông tê, tê ngă ƀơ̆ng makanan kông tê mdei ôh halal. Ataupun smông tê mư̆ lui nao čăm nai, brai găng ƀơ̆ng makanan kông hŏ halal ôh nao. Dan kê kê nao kê kông pĕ čŏng jơlan Allah Subhanahu wa Taala pơgŏp đao mă năn. Yua năn čuh yơh bai lĕ drai hŏ rizki năn čuh yơh bai drai tŏ kua tiap ai drai năn. Kơ kê, kơ lĕ Allah Subhanahu wa Taala năn khan mă pă nư̆, yua lĕ hŏ lăn ñu tŭng bi kâo, khan nŏng čơƀai lĕ, "La in syakartum la azidannakum." Yua lĕ yua hŏ thâo syukur nao pă nikmat kâo kông brai hŏ ni, Kâo akan ni pơthem nao brah hơ gai. La in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna adzabi lasyadid. Pơta hơbĭn lai hơ kơƀăt nơ̆ng nĕ aman kâo. Mơnă lai hơbĭn lai Allah Subhanahu wa Taala brei drai ni sơhăn, brei drai ni hŏ rezeki lô, pơta drai hŏ mĕ smiăng ôh, drai hŏ čai brei tep ha drai nơ̆ng jơlan Allah Subhanahu wa Taala ôh, smông drai hŏ thâo sơdakah rơ̆ng ôh. Drai thâo ta ƀơ̆ng ha drai ten drai lăm gru sa drai, gah kơ tŏ čĕ drai nơ̆n, tŏ lơpa, drai hŏ tim drai, mơ̆ thâo ôh. Kơ iâu laĭ drai ni kơ răng kông syukur nao aman Allah Subhanahu wa Taala brei prăk drai ôh. La in syakartum la azidannakum wa in kafartum inna adzabi lasyadid. Hơbĭn lai phŏng hơ kơƀăt nơ̆ng nĕ aman kông kâo brei prăk hơ nơ̆ inna adzabi lasyadid. Sơpĕ pĕ azab kâo nơ̆ kơ phăt phăt siksa tim tao hai ach. Drŏm hŏ ôh mơ̆ng azab kâo nơ̆n. Yua nơ̆n pơpnă wơ̆ hadis ni kơ hadis kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam čơmruñ drai. Đơ̆m ƀai drai ni kơ iĕ hai wai nao pă răng kông mla drai, răng kông kan jơ̆ng drai, răng kông guă khăng jơ̆ng drai, răng kông na jơ̆ng drai nao gĕ nơ̆n. Čuh yơh brei drai iĕ nao pă răng kông kia jơ̆ng drai, iĕ nao pă răng kông sơhăt jơ̆ng drai. Kiô lĕ lô lô gil gai ni. Yua lĕ drai nao mơ̆ drai pĕt mơ̆ drai ƀôh yơh. Ƀăn drai thâo syukur nao aman kông Allah Subhanahu wa Taala brei mă pă drai. Nơ̆ng kâo mai ƀơ̆ng brei ôh jơ̆ng ôh. Nơ̆ng kâo mai tŏ lĕ nao ôh jơ̆ng, nơ̆ng kâo mai đei nao ôh pơngi. Yua nơ̆n drai hŏ nao pĕt nơ̆ kơ drai hŏ đei ƀôh bĭ yơh. Allah Subhanahu wa Taala drai răng guă ni pưm nơ̆ng, brei drai ƀôh pưm nơ̆ng. Yua nơ̆n yơh khăn brei drai ni srah răng guă nơ̆n ƀai kơ, đăm ƀai brei drai ni insaf rup drai. Brei drai ni tao nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Kơ yua kơ gai Allah, nao Rasulullah sallallahu alaihi wasallam brei drai, khăn mĭ brei drai pơlu lu nao ziarah kubur nơ̆n ƀai kơ, đăm ƀai brei drai ni srăng ƀôh mơ̆ng rơ̆ng akhirat. Tha hơbĭn lai drai hŏ đei nao ziarah kubur kơ ôh nơ̆n. Kơ hŏ ngă brei drai ni hŏ tao mơ̆ng rơ̆ng akhirat ôh. Ngă brei drai ni srăng ƀôh ta rơ̆ng dunia, drai wă akhirat. Yua nơ̆n hơbĭn lai drai srăng ƀôh ta dunia, drai wă akhirat yơh. Kiô lĕ brei kông drai mơtai nao khăn brei drai pĕ kơ lăm dunia ni nao mơ̆n. Drai pĕ amal drai, kông drai ngă tŏ lăm dunia ni, kông drai tŏ ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala nơ̆ kơ hŏ ta amal yơh kông pĕ nao, sơbĭ kông drai, tơbĭ kông drai bĭ mô nơ̆n. Yua kơ tơlăm mơnă hadis sa kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ hŏ mjai lĕ. Pil kông kơ pĕ mjăt nao tao nơ̆n kơ mơ̆ kơ hai mjăt nao tao nơ̆n kơ ñăm tao klâo jơnih kông nao kông sơbĭ mjăt nơ̆n. Klâo jơnih nao kơ mơnơ̆ng. Klâo jơnih nao kơ smông tang ahli gru sa ñu, čun nao, tiăm ao ñu, ten amal ñu nao kông nơ̆n. Pơtơlăm mă wơ̆ nơ̆ tua jơnih, tơlăm mă wơ̆. Tua jơnih nao kơ mơnơ̆ng. Tiăm ao drai kông drai tŏ khŏm tuah. Sehingga ngă brei drai ni wă masjid, wă waktu smiăng. Gơmĕ wơ̆ yơh tiăm ao drai, ahli gru sa drai kông drai tŏ lơnăm lô, drai tŏ găng sa lô, čơkă lô, ahli gru sa drai nơ̆n. Mĕ wơ̆ bĭ yơh, pơtong drai sơbĭ drai nơ̆ kơ jơnih. Hơkĕ wơ̆ amal drai. Pơtong drai nơ̆, hŏ kăn ta amal sem jơnih ôh. Amal kơjăp kơtong drai, kăn lĕ Allah Subhanahu wa Taala pih ta amal sem brei drai tŏ lăm kubur nơ̆, kơ tŏng tua. Tŏng amal sem, tŏng amal kơjăp kơ tŏ sơbĭ drai nơ̆n. Yua nơ̆n khăn ni brei drai pơlu lu ngă amal nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Kiô lĕ gai kiamat nơ̆ kơ, či gai kông tiăm ao drai nơ̆ čô drai tim drai ôh faidah pă drai tŏng bĭ kâo. Allah Subhanahu wa Taala firman di dalam Quran lĕ, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Mơnă ñu lĕ, gai kiamat nơ̆ kơ či gai kông nơ̆ čô drai, tim hŏ tim drai ôh manfaat pă drai, tim drai ach tŏng drai hŏ, tiăm ao drai, tim drai ôh tŏng pă drai, mĕ pă drai hŏ, illa man atallaha biqalbin salim. Melainkan ta răng kông tai ñu ni kơ nao tơm brei kông ñu bĭ mô, nao tơm Allah Subhanahu wa Taala nơ̆, kơ tai ñu hŏ tim drai ôh srik nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Qalbun salim bĭ ni kơ nao răng kông tim drai ôh tai ñu kơ srik nao pă Allah Subhanahu wa Taala, răng kông ngă amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Yua nơ̆n drai djŏ pơhăm ñu čơƀai, pơhăm ñu čơƀai bĭ ayăt lĕ, djŏ kơ jơ̆ng nơ̆ drai hŏ manfaat pă drai ôh. Tiăm ao drai hŏ manfaat pă drai ôh, nơ̆ drai tuah kơ, pơnơ̆ čô drai nơ̆, nơ̆. Gong ñu kơ, yua hŏ manfaat ôh gai nơ̆. Hŏ kăn lĕ manfaat bĭ ni nơ̆ kơ, khăn ni brei drai gong nơ̆ čô drai nơ̆n, brei ñu mgu ilmu, brei ñu pĕ ta. Đăm ƀai kơ, hơbĭn lai drai pơmgu ñu bloh nao. Pil kông nơ̆ ñu mgu thâo nao bloh nao kơ pahla kơ ñu hŏ mă tao drai gai, kông drai tŏ khŏm tuah rezeki đăm ƀai kŭt kông brei ñu sponsor brei ñu nao pĕ nơ̆n, kông drai tŏ brei lui čai brei kơ tŏng bĭ nao pĕ nơ̆ kơ, ñu hŏ pahla pă drai, pil kông drai tŏ đih tơlăm kubur nơ̆ nơ̆. Pahla nơ̆ kơ hŏ nao tao drai. Kông drai tŏ nơ̆ čô drai thâo. Yua nơ̆n gai drai tŏ hŏng rơ̆ng nơ̆ čô ni. Khăn ñu pơdai usaha pơtao nơ̆ čô tơ bĕ ai. Ta bin lai nơ̆ čô tơ ai, ha kê kŏ tun pơtao, kê kŏ tun pơtao năn. Pah lai ñu ta nơ̆ng ŏng tun ñu pơdai nao kê bơ. Bê kông tơm tai nao, tơm hâu kê, bê đih lăm kơpô nao, hâu kê tŏ sre, yơ lĕ, tŏ tŏ joi pah lai nao ngŏ tơm. Misalnya ka, tơm ta nơ̆ čô tơm bĕ ta Qul huwallahu ahad, Allahus samad kê nê. Tơm srah kơ pnăp nă kê nê kơ pô ñu bĕ nao nă. Kơ pah lai nao kơ nao ta tơm tŏng bih. Bê kông tơm đih lăm kơpô nao kơ, tơm tŏ đih lăm kơpô, băn tơm kơ pah lai nao kơ ñu tŏ sre nao lăm kơpô tơm năn. Pah lai nao kơ hâu nao ta kơ lăm kơpô tơm, bê kông tơm tŏ đih nao nă. Kơ pah lai nao ta tơm. Yua năn ñu khăn pơdai, ta nao pă nơ̆ čô tơm, pah lai kông tơm thâo. Smông tơm srah pnă pnă, ataupun tơm ta ñu kâo dua anil, kâo dua adih. Ngă pơdai hâu pah lai. Băn tơm bin lai tơm hâu pơtao, čang nao tun pơtao, lăm nao khăn yơ lĕ. Čang nao kê khăn bĕ tun nao bih. Pơ nao khăn, hâu khăn yơ lĕ bĕ ŏng ŏng nê, thâo kê khăn, khăn bĕ tơm nê, kơ mơhă kâo, ta bĕ ngă pah lai, mơ̆ pah lai mơ̆ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha bin lai kê kŏ tun, čang nao tun pơtao, kê mơ̆ kŏ čang tun pơtao, tơm nê ñu khăn. Kơ lĕ tơm tŏng bih kâo khăn nul bĕ, ngă kê kŏ khăn nul bĕ. Tơm năn kơ ƀu akhirat kŏ yă tơm khăn nul bĕ mơhă kâo ai. Tui yă bĕ tơm mơhă kâo tơm dunia, khăn ñu bĕ tơm mơhă kâo gơ̆ng pah lai kông tơm nao tơm Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kơ lĕ kơ nao Qul huwallahu ahad nê kơ pah lai ñu smông, ha bin lai tơm bĕ aphăn năn, pah lai ñu smông, ha sa bĕ klao nê Qur'an nê yơ, kơ nao srah ñu năn. Yua năn ha bin lai tơm ta nơ̆ čô tơm bĕ nao, pô ñu tŭ bĕ, mlam mơ̆ ñu bĕ, gai mơ̆ ñu bĕ, pah lai nao kơ hâu nao pal tơm. Walaupun tơm bih mô nao, pah lai nao kơ hâu nao tal tơm gai. Yua năn, pă mlam nê, tah nê yơ, păp nao mă wơ̆ kơ hadis nê, hadis kông pă mlam nê lăm yơ ñu, yơ lĕ ñu bai khnhek nao lô, ñu, yơ lĕ čă pơthiên, hadis nê kông yơ mơ̆ng gơ̆ng, khăn ñu pơdai, iĕ nao pă gơ̆ng kông, mlei tơm, tĕ tông gơ̆ng, tun yơ gơ̆ng tĕp ai gơ̆ng kê năn, khăn ñu pơdai iĕ gơ̆ng kông mlei tơm, hai čô yơ pơdai iĕ nao pă gơ̆ng kông ngŏ tơm, băn tơm bĕ lĕ gơ̆ng kông tĕ tông gơ̆ng amal ibadat nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, khăn ñu tơm pơdai nê kơ iĕ nao pă gơ̆ng kông ngă amal lô čang tơm. Khăn ñu čô yơ pơdai, iĕ nao pă gơ̆ng kông ngă amal kê čang tơm čô, yă iĕ nao pă gơ̆ng kông gơ̆ng ngă amal lô čang tơm, gơ̆ng kông soleh čang tơm, yă kê gơ̆ng nê ngă sem čang kâo lô, pơkâo nê ngă čang čang yă năn. Yua năn, lơkâo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wơ̆ Allah Subhanahu wa Ta'ala hidayah mă pă, tơm tŏng bih kâo, tơm ahli ƀŭ pai tơm, tơm Islam tŏng bih, tŏ ti lăm dunia nê. Yua năn lơkâo pơčăp nao tơ nê, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.